Korekto, señor presidente, mi a pidi reunion aki pa por elaborá riba Aruba Fair Trade Authority. Mi ke kuminsá duna un presentashon kòrtiku i despues duna palabra na señor Scholten, ku ta eksperto, ku ta yudando nos ku Aruba Fair Trade Authority i ku tin amplio eksperensia, mas di 30 aña, riba tópiko di mededinging. Algun ratu mi lo bai introdusí mas apropiá, pero e persona ku bai duna un presentashon tambe i despues ja, e preguntanan lo por bin ku either ami òf señor Scholten lo kontestá. Señor presidente, algun luna pasá, na segundo luna di febrüari, mi a bin parlamento pa splika kiko ta e proseso di implementashon di reforma ekonómiko di proyekto E6 di Landspakket. Un di nan ta Aruba Fair Trade Authority, proyekto number 3. Desde e momento ei, e trabou a hasi di Departamento di Asuntu Ekonómiko i a yega ku Aruba Fair Trade Authority, ban pone, implementashon a start i mi ta kere ku ta importante pa miembro di parlamento ta na altura di voortgang di e proyekto ei i tambe pa nan kuminsá komprondé kiko e Aruba Fair Trade Authority lo bai nifiká den práktika. Parti di e trabou ku Aruba Fair Trade Authority mester kuminsá hasi ta informá full e komunidat over di Aruba Fair Trade Authority, dus riba tur nivel, nivel di konsumidó, komersiantenan, abogasia, polítikonan, miembro di parlamento, i p'esei nos a skohe pa awe kuminsá na informá Staten di Aruba kon Aruba Fair Trade Authority lo bai funshoná i kiko nos a bin ta hasiendo desde ja, desde pa yega aki na awe. Señor presidente, mi ke Aruba Fair Trade Authority tambe ta un instrumento importante i un desaroyo importante pa e ekonomia di Aruba, pa su konsumidó i pa komersiantenan. E entidat aki ta dirigí na krea un level playing field pa tin kompetensia hustu, liber i sin limitashon pa ningun komersiante. Hopi pais na rònt mundu ya tin un instrumento, un outoridat manera e Aruba Fair Trade Authority, i p'esei mi ke Aruba tambe eigenlijk ta kontentu ku nos ta sigui e tendensia internashonal i nos tambe tin ja, un mededingingsautoriteit den e Aruba Fair Trade Authority. Señor presidente, Aruba Fair Trade Authority no ta algu ku a sali di un dia pa otro, ta trabou ku awor asina pa añanan kaba ya. Desde 2009, Departamento di Asuntu Ekonómiko a bai Hulanda pa bishitá e mededingingsautoriteit na Hulanda, pa wak si un outoridat asina, un lei asina ku lo tin impakto positivo pa e ekonomia di Aruba. Diferente ja, investigashon a tuma lugá i ku a resultá den konklushon ku Aruba Fair Trade Authority òf mededingingsautoriteit ankrá den lei lo tin benefisio tambe pa e ekonomia di Aruba, pa su konsumidó i pa tur komersiante. I na 2020 e lei a wòrdu aprobá den parlamento di Aruba.